mewarisi akhlaknya daripada kakek moyangnya ajdadih, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau begitu kuat irtibat teguhnya, pegangan teguhnya kuat, irtibat hubungan batiniyahnya bersama gurunya, syekhuna wa murabbina Al-Hafidh Al-Musnid Sayyidul Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, teringat saya suatu kisah yang saya sendiri mengalaminya tatkala saya berada di Darul Mustafa, dan datanglah almarhum al-maghfurlah Al-Habib Munzir bin Fuad Al-Musawa datang ke Darul Mustafa untuk menziarahi gurunya. Dan pada malam hari itu juga beliau berangkat bersama Al-Habib Umar bin Hafid untuk menziarahi Sayyidina Muhajir ilallah Ahmad bin Isa. Dan setelah selesai daripada ziarah Sayyidina Muhajir, maka beliau mendatangi gurunya, dan saya mendekati beliau, dan beliau kelihatan saya, dan beliau panggil, "Bib, Bib, ini tasnya tolong dipegang, Bib." Dalam, "Marhaba, Habib." Maka saya memegang tas beliau, dan isi dalam tas itu adalah obat yang kita yang kita semua tahu, apatah lagi antum semua mengerti dan faham, yaitu tuan guru kita almarhum al-maghfurlah menghidapi sakit asma yang sangat-sangat parah. Maka saya memegang obatnya ini, dan saya kaget lihat, Allahu Akbar, Habib Munzir memakai obat ini. Obat ini sangat-sangat tinggi, komposisinya obat ini sangat tinggi. Sedangkan saya sendiri mempunyai asma, tetapi hanya menggunakan Ventolin yang biasa. Akhirnya saya dipanggil oleh Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, dengan beliau memperjelaskan, "Ijlis ma'a waladi, raqibu, sa'iduh, ish li turid, jibu." "Labbaik ya Sayyidi." Duduk bersama anakku, temanin dia, apa yang diperlukan oleh beliau berikan. Maka diletakkan Sayyidil Habib Munzir di suatu rumah berdekatan dengan Darul Mustafa, di rumahnya Al-Habib Husain Al-Attas sahib Jeddah. Maka pada suatu malam saya memerhatikan Habib Munzir ini aneh, sangat-sangat aneh, gharib. Mau dikatakan manusia, memang manusia. Mau dikatakan malaikat, tidak tahu mau dikatakan apa. Memegang subhah, tasbih, panjang tasbihnya. Saya sempat memegang tasbihnya tatkala beliau tidur, dan tatkala saya pegang tasbihnya beliau buka matanya. "Beb, sudah pakai tasbih itu, Beb." Maka saya sempat membaca selawat, memegang tasbih beliau itu, dan saya hitung panjangnya 1000. Dari tadi Al-Habib Munzir memegang tasbih ini tidak berhenti, dan begitu cepat, dan terkadang saya mendengarkan ucapan keluar daripada lidah beliau. Ucapannya beliau keluarkan apa? "Ya Sayyidi, ya Sayyidi, ya Sayyidi, ya Sayyidi, ya Habib, ya Habib, ya Habib, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad." Kalau sudah kangen dengan guru besar beliau Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau akan memegang tasbih dan beliau membaca, "Ya Abu Salim, ya Abu Salim, ya Abu Salim, ya Abu Salim." Pernah satu malam tatkala beliau sedang tidur, dan saya tidur di samping beliau, pas tepat di samping beliau, tepat jam 2 malam beliau membangunin saya. "Bib, bangun Bib, bangun Bib." Saya langsung bangun. "Marhaba Bib, marhaba Bib." "Antum bisa siap-siap." "Marhaba Habib, labbaik." "Mau siap-siap kemana Bib?" "Udah, sekarang wudu, pakai baju yang bagus, pakai imamah, bakar bukhur, cepat." Langsung saya bergegas masuk ke hammam, membersihkan badan, langsung keluar, pakai imamah, pakai jubah, pakai bakar bukhur. Habib Munzir sudah duduk dengan imamahnya, dengan sorbannya, dengan pakaiannya, dan memegang subhah. Baru saya
mau mendatangi beliau memperjelaskan. Dibuka pintu tuh sekarang, Beb. Buka pintu. Beb, pintu rumah ini dibuka, Beb. Iya, dibuka adalah. Antum mau keluar, Beb? Anak panggil mobil. Enggak, buka, cepat sekarang buka adalah. Lantas saya buka pintu tersebut. Alangkah kagetnya saya, terkejutnya saya melihat sosok tubuh guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid ada di depan rumah. Dengan beliau memperjelaskan, Aina Mundir. Maka bangun Al-Habib Mundir ini dan berlutut di hadapan gurunya. Hanya tidak berkata, hanya melihat wajah gurunya, dan Al-Habib Umar hanya melihat wajahnya Habib Mundir dengan memandang mata. Dalam tempoh berapa detik, dan setelah itu pergi Habib Umar. Tutup lagi pintunya, langsung beliau masuk ke kamar, dan tatkala saya masuk ke kamar sudah dicopot imamahnya, bajunya sudah dicopot, dan beliau sudah baring, dan beliau lihat dan beliau memandang kepada saya, dan beliau jelaskan, Habibi, udah tidur, selesai sudah. Saya bingung, selesai apa ini? Sampai saya gak bisa tidur sampai menjelang waktu subuh. Bangun beliau, ayo kita ke Darul Mustafa. Marhaba Habib. Selesai di Darul Mustafa, salat subuh dengan azkar, dengan wirid dan hizib Al-Quran, dan sampai beliau menatap lagi wajah guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid hanya dengan senyuman, dan beliau langsung manggil saya, Beb, kita pulang. Marhaba Habib. Jadi kita pulang, masuk ke rumah Habib Hussein. Hati saya masih tidak enak, apa ini? Ya Allah, kita sendiri yang duduk di Darul Mustafa tidak pernah lihat seperti ini. La haula wala quwata illa billah. Akhirnya saya memberanikan diri menanya adalah, Beb, mohon maaf, mau nanya, Beb. Labbaik, marhaba. Dengan suaranya lembut, senyuman, subhanallah. Beb, tadi malam kenapa, Beb? Dan tadi pagi kenapa, Beb? Apa beliau jelaskan? Habibi, ingat pesan anak ini. Ini guru mulia kita ini bukan guru sembarangan. Ini Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid ini bukan Habib sembarangan. Ini bukan guru sembarangan. Magamnya tinggi, Beb. Kalau dizahirkan sama Allah magamnya, maka mati orang ini semua. Maka beliau memperjelaskan, ingat, Beb, antum kalau sudah pulang ke Singapura, ingat, harus mempunyai irtibat yang kuat, gawi, irtibat batiniah dengan guru. Dan ingat, maulid dia ulami ini pegang maulid dia ulami ini. Ana dengar sendiri Sayyidil Habib Umar pernah memperjelaskan. Beliau memperjelaskan, ma'allaftu dia ulami illa bi amr Nabi Syafi'. Tidak kukarang dia ulami ini kecuali dengan perintah Nabi yang membawa syafaat Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jalsah seperti ini, perhimpunan seperti ini, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memakbulkan setiap hajat-hajat kita. Yang sakit diberikan kesembuhan, yang susah diberikan kesenangan, yang sempit rezeki dibuka pintu rezeki seluas-luasnya oleh Allah. Dan mudah-mudahan kita doakan guru-guru kita, para alim ulama, para syiban kita, mudah-mudahan senantiasa dipelihara oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kota Jakarta ini, negara Indonesia ini benar-benar dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala seperti mana yang dicita-citakan, yang diinginkan oleh almarhum al-maghfurlah kota Sayyidina Muhammad. Dan mudah-mudahan tidak keluar kita dari majlis ini kecuali semua kita telah diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdausi ya rajwana. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdausi ya rajwana. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdausi ya rajwana. Amin ya rabbal alamin.